Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo oix maiv wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maiv siang ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv, maiv gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Meih mbuo oix mbenc jienv mingh zoux gong fai mingh zoux gong nzuonx daaih aqv? Se gorngv meih mbuo coqv hoqc mbenc mingh zoux gong nor, yaac tov Tin-Hungh dorh jienv meih mbuo baengh orn nyei mingh. Se gorngv meih mbuo nzuonx daaih aqv, kouv nyei nor, tov Ziouv ganh bun meih mbuo maaih qaqv. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo yaac longx nyei. Naaiv zaang mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Yo^han buatc tin-dorngh nyei sic. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'4 zaang da'1 taux 11 yiemc. Laauc Yaangh da'4 zaang da'1 taux 11 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc wuov tin-dorngh maaih dauh gaengh nqoi nyei. Zinh ndaangc haiz qiex hnangv nzatc nyei qiex nor mbui caux yie gorngv waac. Yie ih zanc aengx haiz wuov nyungc qiex gorngv, Faaux naaiv daaih maah! Yie oix bun meih mangc nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Liemh zeih Singx Lingh daaih gunv jienv yie. Yie ziouc buatc yiem wuov tin-dorngh maaih norm hungh weic aengx maaih dauh zueiz jienv weic. Zueiz jienv weic wuov dauh nyei mou zeiv hnangv maengh-luoqc caux siqv nyei la'bieiv-jaaix. Aengx maaih diuh jung hnangv la'bieiv-jaaix ndiemh maeng nyei nziang nyei huing gormx weic. Wuov norm hungh weic maaih 24 norm weic weih gormx. Aengx maaih 24 dauh mienh gox zueiz jienv wuov deix weic. Ninh mbuo zuqv jienv lui-houx baeqc, m'nqorngv yaac ndongc jienv jiem-ningv. Yiem hungh weic borngz mba'lingc njapc-njapc nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, mba'ong mbui paengx-paengx nyei. Yiem weic nza'hmien maaih siec baav douz, dongh Tin-Hungh nyei wuov deix siec norm lingh wuonh. Yiem weic nza'hmien yaac buatc hnangv longc gingx zoux daaih nyei koiv, nzang-nzang nyei hnangv ging-zaanv nor. Wuov norm weic nyei biei bung, yietc bung maaih dauh nangh nyei ga'naaiv. Wuov deix ga'naaiv nza'hmien caux nqa'haav maengx maaih m'zing buangv nzengc. Da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor. Da'nyeic dauh buatc hnangv ngongh gouv. Da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien. Da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, yaac maaih m'zing buangv nzengc sin, liemh gu'nyuoz ga'nyiec. Ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz maiv ding liouh nyei baaux nzung gorngv, Cing-nzengc, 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 Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav hingv oix daaih wuov dauh. Haaix zanc naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng, taaih, laengz zingh zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh, wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic wuov dauh. Ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien yaac baaux nzung gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo sienx gorngv zueiz jienv weic wuov dauh se benx tin-dorngh Diex, Tin-Hungh ganh aqv. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou maaih buo norm dorngx gorngv taux, yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, mv fai aeqv, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Dongh mbuo doqc jiex daaih yiem Laauc Yaangh da'4 zaang da'3 yiemc wuov, Ging-Sou gorngv taux zueiz jienv weic wuov dauh nyei mou zeiv se maengh luoqc caux siqv nyei la'bieiv-jaaix. Mbuo mienh nyei waac se bun maiv nqoi, mv baac Janx nyei waac nor, yietc nyungc yietc nyungc setv naaic ninh maaih mbuox nyei. Hnangv naaiv dongh Ging-Sou gorngv taux maengh luoqc wuov norm setv naaic se benx O^me^gaa wuov norm, mv baac siqv nyei la'bieiv-jaaix se benx An^faa wuov norm aqv. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv daaih daaih naaic deix setv hnangv, ziouc nuqv taux gorngv dongh zoux gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh Tin-Hungh. Aengx jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv maaih diuh jung ndiemh maeng nyei, nzang nyei, kuing gormx weic. Naaiv norm dorngx se oix porv mengh diqv dien gorngv jung caux jung hungh. Ih zanc naaiv norm dorngx ninh gorngv taux jung hnangv. Gorngv taux jung nor se dongh hinc cuotv gu'nguaaic lungh nzueic haic nyei setv, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh caux Noyaa caux yietc zungv lungh ndiev nyei ga'naaiv laengz ngaengc waac wuov nyungc jung. Mv baac mbuo hoqc jienv naaiv Laauc Yaangh mingh, diex hnoi mbuo aengx gorngv taux jung hungh nor, jung hungh se benx Saadaan, benx Ziouv Yesu nyei win-wangv, yaac benx maanc mienh nyei win-wangv. Hnangv naaiv dongh Ging-Sou gorngv taux maaih diuh jung ndiemh maeng nyei, nzang nyei, kuing gormx Tin-Hungh nyei weic. Naaiv ziouc bun mbuo jangx taux gorngv, Tin-Hungh dongh yietc liuz maiv goiv yienc wuov dauh Ziouv, Tin-Hungh dongh yietc liuz maiv goiv yienc nyei tin-dorngh Diex. Ninh hnamv lungh ndiev mienh, ninh korv-lienh lungh ndiev mienh. Dongh zinh ndaangc ninh caux Noyaa laengz nyei waac, ninh yietc liuz maiv la'kuqv. Ih zanc ninh aengx bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh m'daaih yietc liuz maiv la'kuqv. Naaiv diuh jung yaac m'nziex maaih ganh nyungc eix leiz, mv baac mbuo maiv hiuv. Mv baac dongh yietc norm dorngx mbuo hiuv duqv se, jung se benx Tin-Hungh caux mbuo lungh ndiev mienh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz liuz waac, ninh gorngv ninh yietc liuz maiv la'kuqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh laengz liuz waac bun mbuo, mbuo yietc liuz yaac maiv la'kuqv. Mv baac lengc jeiv nyei, dongh haaix zanc mbuo buatc jung yiem gu'nguaaic lungh nzueic haic nyei ziangh hoc, mbuo ziouc jangx taux Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh yaac laengz jienv waac, ninh maiv aengx longc wuom dingc nzunc lungh ndiev mienh nyei zuiz aqv. Hnangv naaiv nqanx nzung gorngv nyei waac nor, hnamv jienv meih mbuo muangx duqv nzung nyei waac zien nyei. Mv baac se gorngv muangx mv zien nor, ninh gorngv, Ziouv Yesu nyei hnamv za'gengh hlo haic. Ziouv Yesu za'gengh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic yie yaac korv-lienh haic yie. Tin-Hungh hnamv haic meih, Tin-Hungh yaac korv-lienh haic meih. Tin-Hungh ziouc bun jung hinc cuotv lungh daaih bun meih jangx taux gorngv, Tin-Hungh laengz longx haic nyei waac bun meih yaac laengz longx haic nyei waac bun yie. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se gorngv yie yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo lomh nzoih muangx Tin-Hungh nyei waac nor, dongh Tin-Hungh laengz longx haic nyei waac bun mbuo wuov, maaih norm ziangh hoc mbuo ziouc duqv aqv. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv taux wuov norm hungh weic yaac maaih 24 norm weic weih gormx, yaac maaih 24 dauh mienh gox zueiz jienv wuov deix weic. Wuov deix mienh gox yaac duqv zuqv jienv lui-houx baeqc. Ninh mbuo yaac duqv jiem-ningv ndongx jienv ninh mbuo nyei m'nqorngv. Wuov deix 24 dauh mienh gox yaac maaih mienh camv nyei porv mengh yiem camv nyungc jauv. Maaih deix ninh mbuo porv mengh gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox se div lungh ndiev yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Aengx maaih deix gorngv, Wuov deix 24 dauh mienh gox se dongh yietc zungv sienx dingc Ziouv Yesu, ziouc duqv Ziouv Yesu zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh, yaac dongh sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Ninh mbuo caux Ziouv Yesu duqv hingh yaac duqv zipv ninh mbuo nyei ziangh maengc ningv daaih ndongx jienv wuov deix. Aengx maaih deix yaac gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox se benx fin-mienh. Mv baac aengx maaih jauv gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox se maiv zeiz fin-mienh. Ninh mbuo gorngv maiv zeiz fin-mienh se weic zuqc yiem Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx gorngv taux fin-mienh aengx maaih camv fai maaih zoqc, yaac maiv gorngv taux mbuoqc ziex dauh fin-mienh. Ging-Sou yaac maiv gorngv taux fin-mienh duqv zipv jiem-ningv. Mv baac wuov deix 24 dauh mienh gox duqv zipv jiem-ningv daaih aqv. Aengx yiem Laauc Yaangh da'cietv zaang 11 yiemc wuov ninh yaac gorngv mengh nyei gorngv, fin-mienh souv weih gormx wuov deix 24 dauh mienh gox, yaac weih gormx wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv maaih camv norm dorngx nyei tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox se maiv zeiz fin-mienh. Se gorngv wuov deix 24 dauh mienh gox maiv zeiz fin-mienh nor, ninh mbuo zungv ndongc haaix benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx sienx Ziouv Yesu nyei mienh aqv. Aengx maaih diuc nor, se yiem Loz-Ngaengc Waac, yiem Da'yietv Zunh Doic Douh 24 zaang da'luoqc taux 18 yiemc. Mbuo mv doqc aqv, mv baac mbuo gorngv taux bun mbuo hiuv, weic zuqc wuov douc Ging-Sou ninh mbuo yaac ginv 24 dauh mienh gox. Ninh mbuo yaac porv mengh gorngv naaiv m'nziex haih beiv taux wuov deix 24 dauh mienh gox duqv nyei. Aengx maaih deix yaac gorngv, m'nziex beiv taux I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx, aengx caux jienv Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo maaih 12 dauh, liuz gapv jienv ziouc benx 24 dauh, se benx dunh yunh nyei hoc. Ging-Sou gorngv yiem naaic norm weic se benx Tin-Hungh nyei weic aqv. Maaih mba'lingc nji njungx njapc nyei, maaih mba'ong pih pungx paengx nyei. Mienh muoz-doic aac, yietv gorngv taux mba'lingc nji njungx njapc nyei, mba'ong pih pungx paengx nyei nor, meih jangx taux maaih deix ziangh hoc buangh zuqc mba'lingc nji njungx njapc nyei, maiv lauh yaac buangh zuqc mba'ong pih pungx paengx nyei, zeiz nyei fai? Yie ganh zinh ndaangc yaac buangh jiex ziex nzunc nyei. Weic zuqc mbuo buangh jiex camv nzunc daaih, maaih ziangh hoc mbuo yietv buatc lungh jieqv nor, mbuo ziouc haiz gamh nziex aqv. Aav dangh buatc mba'lingc nji njungx njapc nyei, se gorngv mbuo haih ganh gaanv haih tiux jienv nzuonx duqv taux biauv nor, mbuo zungv la'kuotv mbokc mbokc nyei tiux jienv nzuonx mbuo nyei biauv aqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem lomc fai yiem ndeic nor, mbuo zungv gamh nziex gau, maiv hiuv duqv mingh lorz dorngx bingx haaix ndau. Weic zuqc mbuo buatc mba'lingc nji njungx njapc nyei nor, maiv lauh hnangv mba'ong ziouc pih pungx paengx nyei, gamh nziex gau mv fungc aqv. Meih hnamv daaih mba'lingc nji njungx njapc nyei, mba'ong pih pungx paengx nyei se maaih eix leiz beiv taux haaix nyungc? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih mba'lingc nji njungx njapc caux mba'ong pih pungx paengx se beiv taux dingc zuiz. Yaac fih hnangv nyei, taux wuov norm ziangh hoc naaic, se gorngv sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei mienh, se Tin-Hungh ganh beu jienv, Tin-Hungh ganh goux jienv, maiv zuqc dingc zuiz yaac maiv zuqc gamh nziex. Mv baac dongh ngaengc jienv Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh wuov deix, za'gengh gamh nziex haic, maiv maaih dorngx bingx, maiv maaih dorngx yiem aqv. Ging-Sou aengx gorngv taux siec baav douz se Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh. Maaih ziex norm dorngx yiem Ging-Sou douz yaac beiv taux Singx Lingh. Hnangv naaiv dongh wuov deix siec baav douz fai Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh se mbuo hiuv duqv Singx Lingh aqv. Siec nyei eix leiz se mbuo hiuv duqv eix leiz gorngv dunh yunh. Weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv Singx Lingh se nduqc dauh hnangv, maiv zeiz siec dauh. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv wuov deix siec baav douz fai siec norm lingh wuonh se beiv taux dunh yunh nyei Singx Lingh. A'jang mbuo yaac gorngv taux jung kuing gormx wuov norm weic. Eix leiz se maiv gunv dingc zuiz nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh oix jangx jienv ninh laengz nyei waac bun yietc zungv sienx ninh nyei mienh wuov deix. Dongh sienx ninh nyei mienh wuov deix, Tin-Hungh ganh oix goux jienv ninh mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou aengx gorngv, yiem wuov norm weic maaih biei bung, yietc bung maaih dauh nangh nyei ga'naaiv, Wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ziangh sin maaih m'zing buangv nzengc. Mbuo yaac maiv buatc jiex haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv ziangh sin maaih m'zing. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh buatc nyungc ga'naaiv ziangh sin maaih m'zing nor, mbuo haiz hnangv gaax gamh nziex gauh mv fungc aqv nor. Mbuo yaac mv gorngv maaih nyungc ga'naaiv ziangh sin maaih m'zing. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo nyei laangz zaangc mienh maaih dauh tengx hungh jaa zoux gong, ninh nyei m'zing maaih i norm yiem wuov ndaangc maengx, ninh nyei m'zing maaih i norm yiem nqa'haav maengx, ninh nyei m'zing maaih i norm yiem mbiaauc maengx, ninh nyei m'zing maaih i norm yiem zaaix maengx, aengx maaih i norm m'zing yiem m'nqorngv-baengh. Hnangv naaic gapv zunv daaih ninh yietc zungv maaih 10 norm m'zing. Ninh yiem mbuo nyei laangz ndorm muonz ninh jiex mingh jiex daaih mangc mienh zoux orqv, mangc mienh zoux waaic, zimh mienh zoux zaqc nyei jauv nor, doix zuqc yie caux meih yaac zoux zaqc nyei mienh nor, mbuo haiz maiv gamh nziex fai? Za'gengh nor, mbuo horpc zuqc gamh nziex gauh mv fungc aqv. Mbuo yiem haaix ndau yaac nzauh heix bingx maiv mbueiz. Mbuo nzauh jienv yiem, nzauh heix mbuo zungv maiv zoux zaqc, mbuo maiv zoux dorngc, mv baac ninh laaic duqv mbuo zoux zaqc, laaic duqv mbuo zoux dorngc, mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Se gorngv doix zuqc naaiv nyungc zoux hungh jaa nyei mienh maaih 10 norm m'zing nor, mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac aqc duqv bingx ninh maiv mbueiz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo gorngv daaih beiv taux hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ninh mbuo ziangh sin maaih m'zing buangv nzengc. Aeqv, wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yaac yiem gormx Tin-Hungh nyei weic. Tin-Hungh nyei weic maaih biei norm gorqv, yietc norm gorqv maaih yietc dauh yiem jienv wuov. Ging-Sou aengx porv mengh deix naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv, da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor, da'nyeic dauh buatc hnangv ngongh gouv, da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien, da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yietc dauh yaac maaih juqv kuaaiv ndaatv, ninh mbuo haaix zanc yaac ndaix jienv yiem. Mbuo yiem mbuo nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih deix yiem mbuo nyei laangz nyei norqc, mbuo buatc yiem wuov lomc nyei ziex nyungc norqc, maiv maaih yietc nyungc maaih ndaatv gauh camv jiex i kuaaiv. Hnangv naaiv mbuo hnamv daaih se gorngv maaih ndaatv camv nor, ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo henv, ninh mbuo maaih lingc, ninh mbuo haaix zanc yaac ndaix jienv yiem, ninh mbuo haaix zanc yaac zoux jienv gong yiem. Ninh longc i kuaaiv ndaatv ndaix jienv yiem. Se gorngv wuov deix i kuaaiv ndaatv mau mi'aqv, mv maaih qaqv nor, aengx maaih wuov deix biei kuaaiv zungv borqv jienv tiuv jienv zoux jienv gong mingh aqv. Mbuo yaac hnamv daaih wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv se beiv taux Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei ziangh sin buangv nzengc m'zing, yaac yiem gormx biei bung Tin-Hungh nyei weic. Mbuo hnamv daaih ninh nyei eix leiz se m'daaih hnangv mbuo doqc ziex nzunc Ging-Sou jiex daaih gorngv, Tin-Hungh mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Maiv maaih yietc nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Maiv maaih yietc nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz se dongh naaiv aqv. Maiv gunv mbuo yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei gen gu'nyuoz guon longx gaengh, zorqv ga'naaiv buang nzengc mbuo nyei gen, mbuo bueix jienv gu'nyuoz, mv baac Tin-Hungh mangc jienv longx-longx deix-deix wuov. Maiv gunv mbuo wetv bieqc ndau-kuotv gu'nyuoz mingh, mv fai maiv gunv mbuo mingh bingx jienv mbaengx-kuotv gu'nyuoz, Tin-Hungh yaac buatc jienv mbuo longx-longx deix-deix wuov. Maiv gunv mbuo bieqc ga'ndiev wuom-ndiev mingh bingx jienv, Tin-Hungh yaac mangc jienv longx-longx deix-deix wuov. Maiv gunv mbuo bieqc gemh maeng mingh, mapv maengh mapv hmuangx nyei duih mbiungc maaih mouc opv ndongc haaix hoz, Tin-Hungh yaac mangc jienv mbuo longx-longx deix-deix wuov. M'daaih hnangv janx nyei biauv zoux duqv longx gau, zoux daaih ziex nzangh ziex yiemc nyei, aengx longc xi-mangh zoux daaih gorqv daaih hoz gau. Mv baac se gorngv mbuo bieqc gu'nyuoz mingh bingx jienv, Tin-Hungh yaac m'daaih buatc jienv longx-longx deix-deix wuov. Maiv maaih haaix nyungc haih buang duqv Tin-Hungh nyei m'zing jienv. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh nyei m'zing mbueiz. M'daaih hnangv yiem Singx Nzung gorngv wuov nor, mbuo zueiz njiec, Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo. Mbuo jiez sin, Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo. Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo nyei nzuih maiv gaengh gorngv cuotv nyei waac, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc hiuv liuz aqv. Yaac daaih yiem naaiv Singx Nzung 139 zaang yaac gorngv, mbuo tov hmuangx daaih tengx mbuo torngv jienv bingx jienv mbuo, mv baac mbuo bingx Tin-Hungh maiv mbueiz. Bun mbuo nor hmuangx nyei ziangh hoc za'gengh mapv maengh mapv hmuangx nyei, mangc maiv buatc zoux haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv, bun mbuo nor hmuangx za'gengh hmuangx haic. Mv baac mbuo nyei hmuangx bun Tin-Hungh mangc nor hnangv lungh hnoi zanc nor. Ging-Sou yaac gorngv jienv mingh, mbuo zungv maiv gaengh cuotv seix. Mbuo coqv hoqc jiez gorn benx yiem maa nyei ga'sie hnangv, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mbuo mi'aqv. Mbuo dauh dauh mienh nyei hnoi, mbuo dauh dauh mienh nyei hnyangx-jeiv, mbuo ziangh duqv ndongc haaix lauh, ziangh duqv ndongc haaix gox, ziangh duqv mbu'ziex norm ziangh hoc, mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, mbu'ziex hnyangx, Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Tin-Hungh ganh dingc ziangx bun mbuo. Tin-Hungh dingc bun mbuo duqv mbuoqc haaix, mbuo duqv mbuoqc wuov hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv, Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc zoux duqv nyungc-nyungc wuov se dongh naaiv. Dongh wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv yaac maaih mienh porv mengh gorngv, da'yietv dauh nangh nyei ga'naaiv buatc hnangv sienh nor. Ninh mbuo gorngv hnangv sienh se weic zuqc sienh maaih qaqv maaih lingc. Yiem lomc zaangc nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih hingh jiex sienh aqv. Ninh mbuo gorngv naaiv se beiv taux Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex maanc muotc nyei ga'naaiv. Da'nyeic dauh buatc hnangv ngongh gouv. Hnangv ngongh gouv naaiv dauh maaih deix ninh mbuo yaac gorngv maaih domh qaqv. Maaih deix yaac porv mengh gorngv, ngongh gouv se benx ziepc zuoqv nyei bou yaac maaih noic diev duqv. Da'faam dauh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien. Dongh maaih hmien hnangv baamh mienh nyei hmien naaiv dauh ninh mbuo yaac porv mengh gorngv, se beiv taux guai, beiv taux maaih cong-mengh nyei jauv, weic zuqc baamh mienh za'gengh guai haic. Zeiz nyei lorqc, se gorngv mbuo dorh baamh mienh daaih beiv Tin-Hungh nyei cong-mengh nor, za'gengh beiv maiv duqv, za'gengh beiv maiv taux yietc dangh Tin-Hungh nyei cong-mengh aqv. Mbuo dorh baamh mienh nyei cong-mengh daaih beiv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh nor, mbuo ziouc haih dorh mbuo baamh mienh nyei cong-mengh beiv yietc ndiepv wuom daaih mingh ndiepv wuov koiv hnangv. Tin-Hungh nyei cong-mengh se mbuoqc koiv nyei wuom, mv baac mbuo baamh mienh nyei cong-mengh se mbuoqc yietc ndiepv wuom hnangv. Mv baac mbuo dorh baamh mienh daaih beiv taux Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nor se baamh mienh aqv gauh guai jiex. Da'feix dauh buatc hnangv ndaix jienv nyei domh jaangv nor. Dongh hnangv domh jaangv naaiv dauh ninh mbuo yaac porv mengh gorngv, maiv maaih yietc nyungc dongh haih ndaix nyei ga'naaiv haih noic duqv domh jaangv. Yiem ndau nyei saeng-kuv zungv maaih ziex nyungc zuqc domh jaangv zorqv mingh zoux ninh mbuo nyei nyanc hopv. Mv baac da'faanh yiem lungh yiem ndau nyei norqc nor, maiv maaih yietc nyungc aqv haih hingh jiex domh jaangv. Domh jaangv maaih lingc gunv nzengc ninh mbuo, domh jaangv maaih lingc hingh jiex nzengc ninh mbuo. Naaiv yaac beiv taux Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex maanc muotc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, weic zuqc maanc muotc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh ganh zeix cuotv daaih. Mbuo hiuv duqv Yo^han za'gengh aqc duqv porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux tin-dorngh guoqv nyei ga'naaiv. Weic naaiv Yo^han cingx daaih oix longc nzengc qaqv, oix longc nzengc hnyouv porv mengh bun mbuo hiuv. Mv baac yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, Yo^han lorz maiv duqv haaix nyungc waac tengx porv mengh tin-dorngh guoqv nyei jauv, tengx porv mengh Tin-Hungh nyei weic, tengx porv mengh Tin-Hungh nyei nza'hmien bun mbuo lungh ndiev mienh haih bieqc hnyouv. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen maiv maaih waac gaux tengx porv mengh tin-dorngh guoqv nyei jauv bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv haaix zanc wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nor, wuov deix 24 dauh mienh gox yaac zorqv ninh mbuo nyei ningv muonz daaih an jienv wuov weic nyei nza'hmien. Eix leiz se an jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien baaix Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc wuov deix 24 dauh mienh gox hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh ganh aqv dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh ganh aqv dongh zeix maanc muotc wuov dauh Hungh Diex. Yaac dongh Tin-Hungh ganh aqv maaih qaqv maaih lingc zoux duqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh ganh cing-nzengc haic. Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex yietc zungv waaic nyei jauv. Tin-Hungh ganh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex maanc muotc nyei ga'naaiv. Yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv ga'ndiev maiv maaih haaix nyungc aqv haih hingh Tin-Hungh. Yiem lungh, yiem ndau, yiem koiv ga'ndiev, yiem maanc muotc gu'nyuoz maiv maaih haaix nyungc aqv gauh henv jiex Tin-Hungh. Wuov deix 24 dauh mienh gox yaac hiuv duqv, ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh taaih, Tin-Hungh yaac yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv haih jomc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv haih jiex. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv ziex nzunc, hnangv Ging-Sou gorngv ziex norm dorngx nor, Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, wuov deix 24 dauh mienh gox ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei jiem-ningv muonz daaih an jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo yaac hiuv duqv, ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv, dongh Tin-Hungh ganh hnangv njoux ninh mbuo cuotv daaih, dongh Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo maaih qaqv haih hingh jiex yietc zungv waaic nyei jauv. Taux ziangh hoc ninh mbuo ziouc duqv zipv ninh mbuo nyei zingh nyeic, dongh ninh mbuo duqv nyei jiem-ningv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh Giduc mienh. Maiv gunv meih zoux fin-saeng fai zoux jiu-baang nyei mienh gox, maiv gunv meih zoux jiu-baang bieiv fai zoux dorh nzung nyei mienh, maiv gunv meih zoux fin-saeng njaaux leiz-baaix horqc nyei Ging-Sou fai yiem jiu-baang zoux haaix nyungc gong yaac maiv longc jienv ndongc haaix. Longc jienv se mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv haaix nyungc gong yiem mbuo nyei jiu-baang yaac duqv nyei. Da'faanh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux, da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo horpc zuqc zoux nyei gong, mbuo ziouc zoux jienv mingh aqv. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, mbuo nyei fin-saeng naaic se benx lengc jeiv nyei Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux mbuo nyei fin-saeng. Hnangv naaiv mbuo pou-tong dauh dauh jiu-baang mienh nor, mbuo zungv hnamv mbuo nyei fin-saeng nyei. Mbuo zungv haaix zanc yaac taaih ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo yaac jangx taux mbuo nyei jiu-baang doic maaih deix maaih zingh nyeic fioux leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo zoux nyei gong yaac jienv nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv maiv gunv haaix nyungc gong yaac baac, da'faanh zoux weic Tin-Hungh yiem mbuo nyei jiu-baang yietc zungv yaac jienv nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv yietc zungv gong se jienv nyei, mv fai yietc zungv gong se maiv benx haaix nyungc fih hnangv nyei. Gauh jienv jiex mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv gong-mengh hlang fai gong-mengh aiv, mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc buangv hnyouv buangv eix mbuo zoux nyei gong aqv. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv oc. Mbuo maiv haih zoux maux, mbuo maiv haih ceng-hlo. Mbuo dauh dauh Yesu Mienh, mbuo haaix zanc yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei zatv mbuo ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang doic, yiem mbuo nyei mienh muoz doic nyei nza'hmien mbuo ceng-hlo nor, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zungv ceng-hlo aqv. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang doic zatv mbuo ganh nyei nza'hmien juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo yaac zatv mbuo ganh njiec aqv. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv, Tin-Hungh oix mbuo juangc jienv zoux nyei eix. Weic naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv Tin-Hungh bun Yo^han buatc tin-dorngh nyei jauv. Yo^han yaac dorh daaih njaaux mbuo, kuinx mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh, gu'nguaaic tin-dorngh za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic nyei jauv. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Yesu. Nqa'haav mbuo ziouc duqv zipv mbuo nyei buonc zingh nyeic aqv oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo oix maiv wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maiv siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maiv gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maiv wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux.